Healthy. Omega up and running again, yuh know. True. So yuh know seh mi haffi. Yuh know what I mean? That is it. I like one quote, man, father. Yeah, man. Good fi see di island, yeah, man, I never lie. So if I'm a one. Farm a gwaan good, yuh know. Oh. Farm a gwaan good, man. Mi have likkle help and, yuh know, mi likkle nephew deh up deh wid mi. And man do di right thing, cause, yuh know, mi try tek him off a di street and mek him do di right thing, yuh know what I mean? Yeah, man, right. Yeah, man. Yeah. Yuh know what mi waan talk to yuh about, when I think when mi seh, when I circle and talk to yuh about who supply yuh wid fruits. Okay. But yuh have a one link still, yuh know. But mi did a think bout it. Cause guess what, man, mi forward up a yuh farm and yuh did a seh better mi go and work wid yuh. Brother, yuh see mi? Anything yuh get it from elsewhere, can work out di right kind of deal. That is it, man. So don't worry about it, man. Alright. So, man, yuh fix up something fi mi, yuh know. Right away. Yeah, man. Weh yuh seh yuh want, man? So, yuh know seh, right now, how Omega moving and coming like that fi erupt, yuh know. Like a volcano. That is it. Which is right. Yeah, man. Yeah, man. That's the end of that, man. No, mi nuh do thing, but Yeah, I feel grateful of a Hitmaker, it's a open passage. From yuh know which part di farm dem a circle. Anytime di item want, yuh circle pon di farm. Yeah, man. Yuh go fix it up, yuh know what I mean? Yuh love how di farm set, man. Yuh see it, and a whole heap a thing a gwaan up deh, so dem suppose to protect dem. Hear mi a seh, in di meantime, in between time, get one a dem coconut water thing, yuh know. That is it. It's a coconut water. Yeah, man. True. Wash off di heart. Which is right. Yeah, man. Yeah, Rasta. Rasta, yuh know seh by right still, dem water deh nuh go nowhere near yuh heart when yuh a drink dem. A trick dem a trick yuh from when yuh a youth, dat time bout wash off heart wid jelly water, yuh know, Rasta. Hitmaker, maybe it nuh reach heart, but yuh a go another part. Yuh done know. So Numbers, wah a gwaan fi father? Cause from wi lef him pon di farm dem time deh, yuh know, a don't buck him up back nor hear from him. A wah a gwaan fi King? A waan tell unu seh a whole heap a things a gwaan, yuh know, cause mi nuh know if unu know bout di bredda weh name Blackcliff, Morgan bredda. Him and him did have a likkle run-in, so him did decide fi tuck in. But it's like, just as dat go so boom and dead down, a deh so di killing gwaan up a Hilltop. So, a it him deh a focus pon now, so if unu nuh hear from him fi a minute, a dat him a deal wid. Wah yuh a talk bout, Rasta? Di bredda dem a get knock weh up pon di hill deh? Yeah, man. Place deh pon a unrest kinda thing, yuh know, yuh know? So Kingman a try sort it out because based on wah dem seh, it look like it's a inside job. So him a seh dem haffi flush out dem people, yuh know. Cause if dat gwaan, up deh so nah go nice again, bredda. Bwoy, yuh know seh Sherry did a show mi a pree still. A show mi a likkle maths bout dat thing deh. But wah a gwaan, wah a gwaan pon yuh farm? Wah a gwaan wid di farm? Yeah, man. Numbers nuh right inna him middle deh so yuh deh. That's why wi haffi mek sure seh wi sort out wah a gwaan because, hear wah, harder fi wi right deh so fi move, yuh know. Cause when it come on to hillside now, yuh know seh everybody haffi, if yuh a go up, a Hilltop. And if yuh a go di other side, a Top Hill. So if anything gwaan, yuh know why wi just get lock in, bredda. So like mi seh, Kingman a deal wid wah him fi deal wid. And fi just wait pon him fi sort it out. In di meantime, place hot. So even when mi a run out, a chance mi a tek. Di work haffi do. Show unu a general a got under control, yuh see? Yuh see him nuh even call mi, bredda. Bwoy, yuh nuh know him a go control dat still, yuh know, bredda. Some rifleman go up deh so go knock weh him man dem, yuh know, five a dem, yuh know. Including di don, yuh know. Yuh waan see him man dem head, him man dem head buss out, some bald head man head buss out. Yeah, man. Dat must a puzzle di G. Cause look, if dem can go fi di don inna him place right deh so, den dem nuh can go fi King anytime too, bredda. Yuh know wah really a puzzle mi? A how di youth dem nah run weh dem order. Cause even when di don a run things up deh, like seh some man a bring in some new face and put in something, seh, from day one start. And dat a puzzle mi. Yuh know wah mi waan ask yuh? Yuh know di youth dem weh live over deh? Di youth dem weh a do dem ting over deh? Cause even di other day mi deh deh and see a youth come in here and a gwaan like him waan violate dem. So mi haffi wonder if yuh know di youth dem over deh, yuh see mi? Yuh know seh a just few a dem mi know. Mi nuh know di whole a dem now. But mi know seh especially Hilltop youth dem. Some a dem weh a circle down deh ends yah. But di one dem weh well hot, nah too come out. So anything possible. But yuh wah yuh do? Just keep yuh eye open. And see if any a dem forward and violate, bredda, di best ting fi yuh do a go a di police station and talk to dem. Weh yuh bathroom deh? Yeah, I hear it. No, dat mi a show yuh, bredda. No, man, di right ting mi a show yuh, bredda. Weh yuh bathroom? Why, man, di bathroom round yah so. Yeah, man. No, hear mi a seh. Make sure. Hear mi, no. No. Remember seh yuh entrepreneur. Remember seh yuh a businessman. It's through a business yuh a deal with, bredda. Yeah. Yuh haffi just do it di right way. No, mi inform yuh, mi know to a squad yuh up. Man, ask him, man, but, bredda, is either yuh a move forward or yuh a No, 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 back down, man. Watch out, watch out. Yeah, man, mi know wah yuh a seh, but man, a serious mode, bad man. Yuh hear mi a seh, man, cyaan go back inna di life weh wi a run from, bredda. Yuh see mi? No progress. Like, mi waan go live up. Unu see unu. Bredda, wi just deh yah fi see dat everything run right, and no man come kill yuh up. Like, come here, man, dem people come fight over woman. Hey, big idiot bwoy, yuh mi come find yah. Memba yuh diss mi di other day? Vicious, a di bwoy dis? Yeah, dawg. Hey, bwoy, let go man now. Oh, hey, bwoy. Yo, General, I want my boy. All right. Yo, what, yo, no, no, yo, I'm in there, yo. Ah! Bumboclaat! Back to the roots, babe. Let the shadows fall. I'm making no excuses.